kirjutaksin loo sellest, kuidas ma esimest korda päev otsa olin õpetaja. See juhtus siis, kui ma olin kooli viimases klassis ja meie koolis oli kombeks, et õpetajate päeval oli omavalitsuspäev. See oli alati tollel ajal laupäevane päev. Ja mina sain endale siis oma matemaatika õpetaja, aga tundide andmisel oli siis üks klass oli aasta noorem, kellel ma pidin andma matemaatikat. Ja siis oli kaks tundi, mida tuli anda põhikoolis esimest aastat füüsikat õppivatele õpilastele. Kaks erinevat klassi ja see tekitas mul päris natuke kõhedust. Ja põhjus oli lihtsalt selles, et nendes mõlemas klassis olid üle kooli tuntud krutskimehed. Ja ma mõtlesin, et kuidas ma nendega küll hakkama tunnis saan. Ja samas selle suurema teele tunni andmisel ei tekinud üldse sellist kõhklus, sest ma teadsin, see on priimuste klass, no küll ma sellega hakkama saan, et matemaatikat ma oskan ja ega raskus ei teki. Ja kui siis päev oli läbi, siis oli kogemus hoopis teistsugune. Selle pärast, et priimuste klassis oli natuke raskusi sellega, et öelda, et ülesannete lahendamine ei tähenda oma vahel asja eesteista lobisemist. Et see läks kogu aeg priimustel ära. Keskastme õpilastega, kellel on füüsikat andma, läksid mõlemad tunnid väga kenasti ja veelgi enam, et krutskimehed olid väga hoogsalt tunnis võtsid osa, nii et see oli ülimalt positiivne mulje, kui ma sealt selle päeva ära lõpetasin. Ma isegi ei tea, kuidas see juhtus, et meile tekinud mitte mingisugust probleemi kontakti saamisega, meil kõik läks ladusalt, me küsisime, joonistasime ja sealt päevast on siis mul kaks kogemust. Esiteks, õpetamine kulutab häält, sest et päeva lõpuks oli mul hääl täiesti ära läinud ja teiseks, ära kunagi mine tundi eelarvamustega. Suured õpetajad saavad tulevad toime igasuguste lastega. Ja suured õpetajad kuulavad, mida õpilased ütlevad. Ja nad mõjutavad meid tegelikult terve elu. Et aitäh nendele suurtele õpetajatele, kes mind õpetasid ja teistele, kes me ümber toimetavad. Suur tänu meie noore põlvkonna kasvatamisele.